akalindo tikudabwa nanu. Kodi maka vuto lanu inuyo ndiye achilima lagona pati. Munthu ngati chipani chikupepesa, izati reason basi muziatukwana anthu kukhalira kwa khadzula anthu. Mwakhala mukunena mbuyo mosemu chaka chathachi munapepesa kwa Malawi kunena kuti mukupepesa munalakwitsa powamema anthu kuti avotere Tonse Alliance. Munali inuyo, palibe oro wa MCP kapena wa UTM anakuchita ni attack. Koma inuyo zikusonyeza kuti pena pake nditaonera kuti kaya muli ndi vuto lanji mmutu mwanu. Zikusonyeza mawanga amene muli uactivist wakuti ndinu president wa mphawi. Ndikudabwa nanu chifukwa mukupanga target kukhala ngati mukutumikira chipani. Sizomveka pamene 2019 pa 3 July pa 8 July America idachita ba Auradi Musa kuti asapite kwa America ndi akazawo chifukwa cha nkhani ya corruption. A professor ana akalipa kwambiri. Simunabwere kuyankhula mchizungu kuti America akukondeni. Achakwera adazuzula America inathamangira kuchita bani anthu amene nkhani zawo zili ku koti. Munabwera mukuyankhula mchizungu cholinga kupemphera dziko lino mavuto kuti America achakwiye. Is that make sense inuyo ngati activist? Ndiye taonani manyazi akugwireni. Achakwera anapita ku America ako akapeza mwayi wa 350 billion yakuti dziko la Malawi lipangire zitukuko. Inunso amene UTM akupepesa kwa mtundu wa Malawi kuna kuti vice president mmene analowera mbomba chisankhireni ngati Tonse Alliance alibe chance, alibe mphamvu zoti atha kupanga mwa iye yekha chifukwa boma limakhala ndi president mmodzi. Tsono inu mmafuna kuti achilima azipita m'misonkhano kumaka apanga atake Achakwera. Ndiye munakamva bwino. Just very bad. Inuyo being activist simukuyenera kuonesa mawanga iyayi. Munthu ngati akakhala chete ndiye kuti ndiwokonda mtendere. Osati asingobwetuka ngati mmene mabwetukira inuyo nthawi zino khala ngati abunomo. Mukupanga bwanji? Pena pake muzipanga zimene mukudziwa olo Mulungu auza Malawi kuti muli chipani chakuti. Osapanga zinthu za misala munthu iyayi. Mukupanga bwanji? Nthawi ndi nthawi basi mangotukana chilima, mangotukana chilima, mangolimbana ndi UTM sama kuyankhani. Tulukani kugwirizanoko. Atuluka bwanji anthu anasayinirana ndipo Achakwera sanachite declare kuti za mgwirizano sakuzidziwa. Ndinu amene mwakhala mwakawamema anthu kunena kuti tiyeni tithane nawo UTM anatilakwitsa. Pamene inuyo ndi amene munali director of youth, munalinso master of ceremony, nthawi imene achilima ndi Achakwera amasayinirana. Sindinu munali pamodzi ndi Alan Ngumuya kuchita convince achilima kuti avomereze za mgwirizano. Kodi ndi ndani paye kana kagwetsa Peter Mutharika? Akalindo bwerani poyera mwauze Amalawi chimene muli. Kosa mapanga zinthu mobisalirayi. Ine ndine Rayton Mangochi. Nanunso mmandidziwa kale. Zonse zimene mukuchita zosokoneza mitu ya Malawi musiye zimenezo. Zikomo kwambiri.